MisteriosaRealidad.com y Alex Méndez Romero presentan El misterio del ronquido de Taos. Recuerda que puedes descargar gratis la aplicación de Misteriosa Realidad para Android desde Google Play y para iOS desde Apple Store. El misterio del ronquido de Taos. El ronquido de Taos es uno de los misterios más inescrutables de nuestro mundo. Se trata de un sonido, un zumbido, escuchado a diario por muchísimas personas. Los científicos no se ponen de acuerdo en sus hipótesis sobre su origen, lo que ha dado lugar a cualquier especulación. El fenómeno cobró especial relevancia en la comunidad estadounidense de Taos, Nuevo México, a finales de los años 80 del siglo pasado, cuando varios pobladores de la zona acudieron al médico buscando una explicación racional para aquel ronroneo, de apariencia continua y mecánica, que los mantenía despiertos en las noches y los molestaba durante el día. La investigación de expertos de la Universidad de Nuevo México hizo célebre el caso, pero no era una localidad de Taos la única con reportes del misterioso sonido, similar al de un lejano motor a diésel. Fenómenos muy parecidos habían tenido lugar con anterioridad en varias regiones distantes, como el Reino Unido y Nueva Zelanda, por ejemplo. Ya en los años 90 se reportaban audiciones del extraño sonido en casi todos los países. No todas las personas pueden escuchar el ronquido de Taos, un sonido invasor de baja frecuencia, prácticamente indetectable con micrófonos y de fuente desconocida hasta el momento. Puede ser percibido de forma constante o a intervalos. Para algunos es solo una leve molestia, para otros se torna casi insoportable, que interfiere con el desenvolvimiento normal de las tareas diarias. Algunas de las víctimas del ronquido de Taos dicen que no los deja dormir o refieren despertarse en medio de la madrugada castigados por el sonido. Sin embargo, pruebas médicas han descartado cualquier enfermedad o problema. El ronquido de Taos no se debe a fallos del cuerpo humano. Si no existe una causa corporal, ¿cuál es el origen del ronquido de Taos? La ciencia apunta a variopintas teorías, desde vibraciones casi imperceptibles de las placas terrestres hasta intentos de comunicación encriptada alienígena. También se sugieren ruidos artificiales de atenuación de altas frecuencias y, por otro lado, se mencionan microondas de origen electromagnético. Lo cierto es que el ronquido de Taos sigue siendo un misterio para el que todavía nuestra ciencia no tiene una respuesta ni parcial ni conclusiva, tal como sucede con el misterioso sonido bloop y la enigmática y famosa señal wow, que han dejado a los investigadores sin palabras. Escrito por Alex Méndez Romero y narrado por Alberto Hernández. MisteriosaRealidad.com, 2015. Todos los derechos reservados.